Père céleste, alors que les premiers rayons du soleil percent l'horizon et que la nature s'éveille doucement à la vie, je viens à toi avec un cœur reconnaissant, méditant sur les paroles du psaume 5 verset 4 qui nous enseigne que dès le matin, tu entends ma voix. Et je me tourne vers toi avec confiance pour te présenter mes prières. Seigneur de paix, en ce début de journée où mon esprit est parfois déjà assailli par les préoccupations quotidiennes, je m'accroche à ta promesse dans Philippiens 4 verset 6 qui nous exhorte à ne nous inquiéter de rien, mais en toute chose à faire connaître nos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Dieu de toute grâce, comme la rosée du matin rafraîchit la terre, je te demande de déverser ta paix sur mon âme, me rappelant les paroles réconfortantes de Jean 14 verset 27 où tu nous assures que tu nous laisses la paix, que tu nous donnes ta paix, une paix différente de celle que le monde donne. Père de miséricorde, alors que je commence cette nouvelle journée, je médite sur les paroles des Lamentations 3 versets 22 et 23 qui proclament que les bontés de l'Éternel se renouvellent chaque matin et que ta fidélité est grande, trouvant dans cette promesse l'assurance de ton soutien constant. Seigneur de force, comme tu nous l'enseignes dans Ésaïe 26 verset 3, tu gardes dans une paix parfaite celui dont l'esprit s'appuie sur toi, parce qu'il se confie en toi, et je choisis en ce matin de m'appuyer entièrement sur ta présence apaisante. Dieu de consolation, alors que le stress et l'anxiété tentent de s'emparer de mon cœur, je me souviens des paroles du psaume 46 verset 11 qui nous invite à nous arrêter et à reconnaître que tu es Dieu, élevé parmi les nations, élevé sur la terre. Père de lumière, comme le soleil dissipe les ténèbres, je te prie de dissiper mes craintes et mes angoisses, m'appuyant sur la promesse du psaume 34, verset 5 qui témoigne que ceux qui regardent vers toi sont rayonnants de joie, et leur visage ne se couvre pas de honte. Seigneur de paix, en cette aube nouvelle où tout recommence, je médite sur les paroles de Matthieu 6, verset 34 qui nous enseignent à ne pas nous inquiéter du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même, et à chaque jour suffit sa peine. Dieu de toute consolation, comme Paul nous l'enseigne dans 2 Corinthiens 1, verset 3, tu es le Père des miséricordes et le Dieu de toute consolation, qui nous console dans toutes nos afflictions. Et je trouve refuge dans cette vérité réconfortante. Père éternel, alors que je me prépare à affronter les défis de cette journée, je m'accroche à ta promesse dans Josué 1 verset 9 qui nous exhorte à être forts et courageux, à ne pas nous effrayer et ne point nous épouvanter, car l'Éternel notre Dieu est avec nous où que nous allions. Seigneur de grâce, comme un arbre planté près d'un courant d'eau selon le psaume 1 verset 3, je désire enraciner ma vie dans ta présence, sachant que tu me donneras la force de porter du fruit en toute saison, même dans les moments de stress et d'adversité. Dieu de toute espérance, alors que mon esprit s'éveille à cette nouvelle journée, je médite sur les paroles de Romains 15, verset 13, qui demandent que le Dieu de l'espérance nous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi, afin que nous abondions en espérance par la puissance du Saint-Esprit. Père de sagesse, comme Jacques nous l'enseigne dans son épître chapitre 1, verset 5, si quelqu'un manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu qui donne à tout simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée, et je te demande cette sagesse divine pour gérer mes préoccupations. Seigneur de réconfort, en ce matin où je cherche ta présence apaisante, je m'appuie sur les paroles d'Ésaïe 41, verset 10, qui nous assure que tu es avec nous, que nous ne devons pas nous inquiéter ni promener des regards anxieux, car tu es notre Dieu qui nous fortifie et nous secourt. Dieu de victoire, comme David l'a proclamé dans le psaume 118, verset 24, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet de joie et d'allégresse, et je choisis d'accueillir cette journée comme un don de ta main. Père de bonté, alors que le monde s'éveille autour de moi, je me souviens des paroles de 1 Pierre 5, verset 7 qui nous invite à décharger sur toi tous nos soucis, car tu prends soin de nous. Et je dépose à tes pieds chaque préoccupation qui pèse sur mon cœur. Seigneur de paix profonde,
comme tu nous l'as promis dans Philippiens 4, verset 7, la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ, et je m'accroche à cette promesse face aux turbulences de la vie. Dieu d'amour, alors que je me prépare à affronter cette journée, je médite sur les paroles de 1 Jean 4, verset 18 qui nous enseignent que l'amour parfait bannit la crainte. Et je te demande de remplir mon cœur de ton amour parfait qui chasse toute anxiété. Père de compassion, comme un berger prend soin de ses brebis selon le psaume 23, verset 1, tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Trouvant dans cette image pastorale l'assurance de ta protection et de ta providence. Seigneur de force renouvelée, alors que cette journée s'ouvre devant moi, je m'appuie sur la promesse d'Ésaïe 40, verset 31, qui assure que ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force, qu'ils prennent leur envol comme les aigles, qu'ils courent et ne se lassent point, qu'ils marchent et ne se fatiguent point. Dieu de toute grâce, comme Paul nous l'enseigne dans 2 Corinthiens 12, verset 9, ta grâce nous suffit, car ta puissance s'accomplit dans notre faiblesse. Et je trouve dans cette vérité la force d'affronter chaque défi avec confiance. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, qui nous a appris à rechercher d'abord le royaume de Dieu et sa justice, selon Matthieu 6, verset 33, je te confie cette journée naissante, sachant que tu ajouteras tout le reste selon ta providence divine. Père de toute compassion, alors que la lumière du jour s'intensifie et que la création tout entière s'éveille à ta gloire, je médite sur les paroles du psaume 143, verset 8 qui proclame « Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi, et je tends l'oreille pour percevoir ta voix apaisante dans le silence de cette aube nouvelle. Seigneur de réconfort, comme le prophète Ésaïe nous l'enseigne dans le chapitre 50, verset 4, tu me donnes chaque matin une langue de disciple pour que je sache fortifier par la parole celui qui est abattu. Et je te demande de me remplir de tes paroles de vie pour être un instrument de ta paix. Dieu de toute espérance, alors que les premiers oiseaux entonnent leur chant de louange, je m'inspire du psaume 92, verset 3 qui nous invite à publier dès le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, reconnaissant que chaque nouvelle journée est une occasion de témoigner de ta fidélité. Père céleste, comme tu nous l'as promis dans Sophonie 3, verset 17, tu es au milieu de nous comme un héros qui sauve. Tu fais de nous l'objet de ta joie. Tu gardes le silence dans ton amour, et tu te réjouis de nous avec chant, et cette assurance devient mon ancre dans les moments d'incertitude. Seigneur de paix profonde, en contemplant ta création qui s'éveille paisiblement, je médite sur les paroles du psaume 119, verset 165, qui affirme qu'il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et rien ne les fait trébucher, trouvant dans ta parole une source inépuisable de sérénité. Dieu de force et de courage, comme tu l'as déclaré dans Deutéronome 33, verset 25, que nos jours soient comme notre force, et je m'accroche à cette promesse, sachant que tu renouvelles mes ressources spirituelles et émotionnelles selon mes besoins quotidiens. Père de miséricorde, alors que le soleil poursuit son ascension dans le ciel, je me souviens des paroles d'Hébreux 4, verset 16, qui nous encouragent à nous approcher avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce, pour être secourus dans nos besoins. Seigneur de toute consolation, comme Paul nous l'enseigne dans Colossiens 3, verset 15, que la paix du Christ, à laquelle nous avons été appelés pour former un seul corps, règne dans nos cœurs, et je choisis consciemment de laisser ta paix gouverner mes pensées et mes émotions. Dieu d'amour infini, en ce matin où je cherche ta présence rassurante, je médite sur les paroles de Romains 8, verset 6 qui nous rappellent que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix, et je te demande d'orienter mes pensées vers les choses de l'esprit. Père de lumière, comme Jacques nous l'enseigne dans son épître chapitre 3 verset 17, la sagesse d'en haut est premièrement pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits. Et je te demande cette sagesse céleste pour traverser cette journée. Seigneur de grâce abondante, alors que mon esprit s'éveille pleinement à cette nouvelle journée,
Je m'appuie sur la promesse du psaume 90 verset 14 qui demande d'être rassasié dès le matin de ta bonté, afin de me réjouir et d'être heureux tous les jours de ma vie. Dieu de tout réconfort, comme Pierre nous l'enseigne dans sa première épître chapitre 4 verset 19, ceux qui souffrent selon la volonté de Dieu remettent leur âme au fidèle Créateur en faisant ce qui est bien, et je choisis de te faire confiance même dans les moments d'adversité. Père éternel, en observant la nature qui s'épanouit sous ta bénédiction, je médite sur les paroles de Matthieu 6 verset 26 qui nous invite à regarder les oiseaux du ciel, qui ne sèment ni ne moissonnent, et que notre Père céleste nourrit, me rappelant que je vaux beaucoup plus qu'eux. Seigneur de victoire, comme Paul l'affirme dans 2 Timothée 1 verset 7, tu ne nous as pas donné un esprit de timidité, mais de force, d'amour et de sagesse, et je m'approprie cette vérité pour affronter les défis qui m'attendent. Dieu de toute espérance, alors que cette prière matinale se poursuit, je m'accroche aux paroles du psaume 55 verset 18 qui promet que le soir, le matin et à midi, je soupire et je gémis, et tu entends ma voix, trouvant du réconfort dans cette accessibilité permanente à ta présence. Père de compassion infinie, comme David l'exprime dans le psaume 59 verset 17, je chanterai dès le matin ta bonté, car tu es pour moi une autre retraite, un refuge au jour de ma détresse, et cette assurance devient mon bouclier contre l'anxiété. Seigneur de paix parfaite, en ce moment précieux où je communie avec toi, je médite sur les paroles d'Ésaïe 32 verset 17 qui affirment que l'œuvre de la justice sera la paix, et le fruit de la justice le repos et la sécurité pour toujours, et je cherche à marcher dans ta justice. Dieu d'amour éternel, comme Jean nous l'enseigne dans sa première épître chapitre 5 verset 14, nous avons auprès de toi cette assurance que si nous demandons quelque chose selon ta volonté, tu nous écoutes, et je te présente mes requêtes avec confiance. Père de toute grâce, alors que cette prière touche à sa fin, je m'appuie sur la promesse du psaume 37 verset 5 qui nous invite à recommander notre voie à l'Éternel, à nous confier en lui, et il agira, remettant entre tes mains chaque aspect de cette journée qui commence. Seigneur de toute grâce, alors que la journée déploie ses promesses devant moi, je médite sur les paroles du prophète Jérémie dans le chapitre 17 verset 7 qui déclare que béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance, me rappelant que ma confiance en toi est le fondement de ma paix intérieure. Père de lumière éternelle, comme l'apôtre Paul nous l'enseigne dans 2 Corinthiens 4 verset 16, même si notre homme extérieur se détruit, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour, et je te demande ce renouvellement spirituel en ce matin nouveau. Dieu de toute consolation, alors que les premiers rayons du soleil caressent la terre, je m'appuie sur la promesse du psaume 84 verset 12 qui proclame que l'Éternel est un soleil et un bouclier, qu'il donne la grâce et la gloire, et qu'il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Seigneur de paix infinie, en contemplant ta création qui s'éveille harmonieusement, je médite sur les paroles de 1 Thessaloniciens 5 verset 23 qui demande que le Dieu de paix nous sanctifie lui-même tout entier, et que tout notre être, l'esprit, l'âme et le corps, soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Père céleste, comme le psalmiste l'exprime dans le psaume 63 verset 2, mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi, dans une terre aride, desséchée, sans eau, et je viens puiser à la source de ta présence rafraîchissante en ce matin nouveau. Dieu d'amour éternel, en ce début de journée où mon cœur cherche ton réconfort, je me souviens des paroles d'Osée 6 verset 3 qui nous encouragent à connaître l'Éternel et à poursuivre notre connaissance de lui, sachant qu'il paraîtra comme l'aurore et qu'il viendra pour nous comme la pluie du printemps qui arrose la terre. Seigneur de force renouvelée, comme tu nous l'enseignes dans le psaume 73 verset 26, ma chair et mon cœur peuvent se consumer, mais Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage éternel.
et je trouve dans cette vérité un ancrage solide pour ma journée. Père de miséricorde, alors que le monde s'éveille autour de moi, je médite sur les paroles de Michée 7 verset 7 qui déclare « Pour moi, je regarderai vers l'Éternel, je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Mon Dieu m'exaucera, et cette assurance devient mon refuge dans les moments d'incertitude. » Dieu de toute espérance. Comme Pierre nous l'enseigne dans sa première épître chapitre 1 verset 3, tu nous as régénérés pour une espérance vivante par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts, et je m'accroche à cette espérance vivante qui renouvelle mes forces. Seigneur de sagesse divine, en ce matin où je cherche ta direction, je m'appuie sur les paroles de Jacques 3 verset 18 qui nous rappellent que le fruit de la justice est semé dans la paix par ceux qui recherchent la paix. Et je te demande d'être un semeur de paix en ce jour. Père de toute bonté, comme Paul l'affirme dans Philippiens 1 verset 6, je suis persuadé que celui qui a commencé en nous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ, et cette certitude m'aide à traverser les moments de doute. Dieu de réconfort éternel, alors que mon esprit s'éveille à ta présence, je médite sur les paroles du psaume 16 verset 8 qui déclare « J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas, trouvant dans cette promesse la stabilité dont j'ai besoin. Seigneur de victoire absolue, comme Jean nous l'enseigne dans sa première épître chapitre 5 verset 4, tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi, et je choisis de marcher par la foi en ce jour nouveau. Père de compassion infinie, en observant la nature qui s'éveille à ta gloire, je me souviens des paroles du psaume 145 verset 9 qui proclame que l'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres, me rappelant que ta bonté m'accompagne à chaque instant. Dieu de paix parfaite, comme Paul l'exprime dans Romains 5 verset 1, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, et je m'appuie sur cette paix qui transcende toute compréhension. Dans la présence glorieuse de Christ et qui a vaincu toute anxiété et qui nous offre sa paix parfaite, je dépose cette prière matinale à tes pieds, sachant que tu entends chaque soupir de mon cœur et que tu y réponds selon ta sagesse infinie. Que ta paix règne en moi tout au long de cette journée, que ta présence dissipe mes craintes et que ta force me soutienne dans chaque situation. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, Amen.